Ti Masakbayan. Full episode. Kwintas. Apoy abinay am ngay withdraw na dya tao ti dakalagatad ti kumpanya tayo. Inala na lang ti share na ti kumpanya, papa. Adday din dinispal ko na dakalagatad. Iso nga awanon ti share na ti kumpanya. Di yamot ngamin imbaga, papa. Kinitampay ko mga mo na nagiti records. Sakbay ngay manugot ka ngay ruwar na ti share na. Di mo among aramatan ti utek mo. Sorry, papa. Diyak ka maakas na. Lalaka ti mangibaga iti sorry. Oh, nakalagatad ti pukaw ti kumpanya. Babawi kon anang ipamanage ken ka ti kumpanya. Ikan na kumapay ti may sagundaway, papa. Patarayam lang ta tilugan. Kumpormi ti pangiturungam. Ha? Boss, sa dino kumangay ti papananta? Patarayam latan. Kumpormi ti maturong ta. Kaya't ko nga iliwliwag ti madya na pasama kiti kumpanya nga impyar ni papakanyak. Agturong tangaro iti igit ti baybay, boss. Barang agkalma ti panunot yo, numakita yo tinalawa at aaw. Sige. Basta patarayam latan tilugan. Uray adayo ti madanon ta. Un, boss. Ibagayo latan, magsubli tayon. Sayang lang ti gasolina no kastoy. Basta masayar tirik nana. Agpataray ti lugan. Ngawan matmasno papapanan na. Insan, nakalidliday ka manen ang naggapoy di pagadalan nyo. Apay ka di manen. Pinagungtanak manen di maestrami. Tawan ka no ti impas ko a project ko. Manipod awan da tatang kananang gapoy ti dayjay nga aksidente. Kastuyan ti mapaspasamak kanyak. Awan aramata ki di pagadalan. Ladingitak no di ka matulungan Tatultulungak mat ngamin dagiti kakabsat ko nga agad-adal. Amumat, may saak lang mat a serbidora iti restaurant. Maawatan ka. Dakkel ayamanak. Tapi nalubusan da ka dagiti dadakkel mo. A makipagyan kanyak dito'y basit abalay mi dito'y igid ti syudad. Wen tapno adda kadwam. Kan as-asidag apag naag amapan iti ayan ti trabaho. Imay ka din isalod dito'y manang. Imay itay, sir. Nakita ka nagsauda kin ni papayaw. Idikwan, pimanaw mo lang. Anyaman nga tan kinagsaritaan da ka ni papa. Kasla dinamag na no napanam. Kat imbaga ni Sir Adina mo. Pimanaw ni Madam Salud ang nakamisuot. No apaya kanayon nga umay dito'y dadya tao. Kanayon nga umay Taiso ka nga rod ti intulag da nga agbalin nga asawa yo, sir. Pagayatan lang ni papa nga ipaasawa da kanyak di anak ti gayam na. Mayat met dadya salod. No kasta, saan yung ay-ayatin ni Madam Salud, sir? Ni papa ti mangayat ken kuana manang. Agkasapulan da iti para dalos iti sanga ti restaurant apag trabahwag. Saan ka di? At ipagtrab-trabahwam a restaurant? Kat sangamat laang ti hotel iti nga to ti restaurant, insan? Wen, insan. May sa atao ti akin kukwa iti restaurant kan hotel. Restaurant iti basement. Idinto ta hotel mo't iti nga to. At dapay diskwan iti sabali manen apasat ti basement. Siyak salangan ti sarak mo a para dalos iti restaurant. Kasano nga iti panagadal mo? Mababainak, no adda ipapaaramid a project. Saan ko maaramid, tawan kwartak. Agtrabaho aklaangan. Di, ingka nga rod agpa-interview. Masapul ngamin nga adda pa'y interview na. Para dalos laang, adda pa'y interview na. Ada maakay a selebrasyon na di kabarbaro apasdek ni kumpare nga ama ni Salon. Masapol nga data ija ino rami, Jeffrey. Masapol ka di pa nga umayak, papa.
Ada kayo matan? Ne, masapol nga ada ka ijay. Ipakitam kan ni kumpare anapudno ka iti anak da ani salon. Awan ka di ti karbengak amang pili. No asino ti agbalin akatakunay na ko iti biyag papa. Alya pa lang ti sapulam. Adda mabalin da salon. Gayem ko pa iti amana. Agayem kayo latamat iti amana. Nga oray saan kami ngagkatuluyan iti anak na papa. Di na kay babayin, si ka Jeffrey. Apay nga rod, pinalubusam anat naturog ni salon iti kwartom iti kalabas. Hello, Salud. Si Kamat gayam dayta. Kumusta kan? Nabayag adita nagkita? Imisam ka. Ngam, madlaw ko ang mapilpilitan ka nga umisam, amiga. Nagsinaay ka pa'y. Oh, apay ka di. Ni amin Jeffrey a fiancé. Madlaw ko alumamlam isan kanya. Di ka di nataar nga tawid iti may sa kumpanya, iti lugar tayo? Wan nga rod. Numapanak iti mansyon da. Ibagada nga awan ka no. Diyak amo no papapanan na. Apay adi mo awagan nga umuna. Sakbay amapan kay di mansyon da. Wan nga paiso. Ngam adda dagiti panawan nga awaga. Kat madlaw ko asaan ang magaganan ang makisarita kanya. Sofia, kumusta nga iti interview? Mangrugi ak kano inton Lunes insan. Nasayat nga ron no kasta. Addan ton trabaho. Wan nga rod insan. Kamaudyanan na. Agtrabaho ak matlaangan. Selebraran tangarot ti kaaddan ti trabahom, insan. Intaman mo't padasan ti agpalpaliwa iti disco iti asidag ti pagtrabaho, ha? Diyak pa'y napnapan iti disco house insan. Sa maysa, awan kwartak. Di, syak ti taya. Italaang mo't apadasan ta ti sumrak iti disco house. Anya nga ta ti itsura na ti disco house. Iso nga rod amapanta. Tapno makita ta no an ti itsura ti kunada a disco house. Kastoy gayam ti disco house. Ada agsalsala. Kan ada pa'y aging inom. Wan nga ro. Inta agtugaw ijay suli. Awan unay ti tao ijay. Ada basit alamiseta ijay. Ijay ti papananta. Mayat nga agpaiso ijay. Tawan unay ti taon. At tayo pa'y diti pagsasalaan da. Anyamat da ito'y nangawisam kanyak insan. Enjoyan talaktan ti agdangag iti music. Ket agbuya kadag iti agsala. Kastoy gayam dito eh. Oh, kita mo. Mapanda mangala iti drinks da. Japan nakabar dito eh. Inakman mat mangala iti ladies drink. Tapadasan tati uminom. Uray basit laang. No da kayo di kagasat ka ni Jeffrey. Swertem. Nataar lang nga rodan. Bak nang pay. Diyak ipalubo sa mapayak kan kwa na. Ay ayatek ni Jeffrey. Rumbang laang. Ikagumaam ada kayo ado at katuluyan. Tulungan nakman. No kasano ang matagikwak ni Jeffrey? Saan ka ngagdanag, amiga? Ado ti pamuspusan. Tapno matagikwak kan agbaligi ka kan ni Jeffrey. Agyaman ak unay kan ka, amiga. Iso nga itapay laang, ag-blow out kan, takukwang to laang ni Jeffrey. Sofia! Apa yan? Kasla maulaw ka matan. Jack man mo, nagsakit ti ulo. Kaya't ko ti agid da. Inak ibaga iti maysa nga amamok at trabahador dita hotel, ta itulod da ka iti maysa kwarto. Alaman nga ruan, nagdagsan na talaga ti panagreknak iti ulog. Maulaw ka talaga. Nagdagsan dag iti sakak. Jesus. Agrikos ti panagkitak. Anya ka ti dya ininom ta. Tsaka mo, mabitlaan nga ro da. Urayan na kami dito ay. Apay kastoy. Kasla, jak makatakda.
Ang tangata na ilaok, iti ininom ko. Mabandaman pa iti may sa disco pub. Kayat ko ti manglipat. Diyak pa'y kayat ti agawin. Da kayo ti makam mo, boss. Pagisok. Dandanita iti may sa diskwan. Nabaya ka jak napnapan iti disco house. Intabas ito minom. Ngayon, ang mga nudyak tumakapaneho no makainumak, boss. Mabalintamat ti maturog iti hotel. Adamat hotel iti papananta a disco house. Ala, intakit din. Ibati mong tilugan iti parking lot. One boss. Mangsenyas ka iti umay mangyag iti drinks. Taipan na ijay pang VIP a table. Ariglado, boss. Uray naklangan ni Jay. Sige, umuna ako ni Jay. Sumaruno ka. Apa man na may bagam ti drinks ta, ha? Iyagda ijay VIP table. Ariglado, boss. Kada nagpinta sa babae iti suli. Kasla maditirik na na. Apeng nagmaymay sa. Boss. Sa balit ipanangmingming yu iti naidya babaya. Napintasan ka day. Ne? Adda babae kan lalaki nga imasidag kan ko na. Kat tinulungan da ngayon ruwar. Mabit lang, boss. Rumwarak pa'y biit. Tika di babae ti sinurot ni Koryo. Apeng nga ta. Insan, dito'y akwarto ti pagturugam, ha? Sumarunong kanto inton bigat nga agawid. Panawan na ka di dito'y hotel. Kwa ngamin insan, malagip ko asaan ko nga inkandado ti balay, idi ada sinublik. Ay, amangan na ada sumrak nga agtatakaw. Delikado. Sige nga, Rod. Diyan ka talaga kabalan. Diyan ko makayat ti maturog dito'y hotel. O sige, pasensya ka, tapanawan ka talaga. Apaman ang makaunag ka, ilak mo di taunag, ha? Taagawid akmutan. Sige, insan. Kat agyaman na. Nagkapam ka ni. Aperi mor ka. Sinurot mong samat tinapinta sa babae. Kubing pa'y na dyan. Boss. Napintas na dya babae. Saan ka day? Wan nga ron. Inyawid ng samat. Takasla maditirik na na. Kwa, boss. Impanda iti kaasitgan at kwarto dahito yung hotel. Kasta ka ni. Anya nga tinagan tinapinta sa babae. Kaya't mo ka di ama-ama mo, boss. Dumtang to day tagon daway. Loko. Kasano ko ma? Ala, uminom takit din. Itamam pa'y nga ibaga na napintas ka no day dya babae. Diyak pa'y nangag nga imbaga na napintas ni Ma'am Salud. Sa bagay, at pa'y sumat namin. Saan na napintas ni Ma'am Salud? Adda nga ta inlaok na itininom ko. Sabalin sama tintad da kanyak. Makatorturog ako. Permi abartak yo, boss. Hinakag pa-reserve iti kwarto pagturugan nyo. Makamo ka. Diyak samat ka ng amo tilaod kandaya. Alaman ka diti wallet ko. Dayan ka nga rod agpa-reserve. Sige, boss. Panawon kayo, pay. Katulag kumanggit di jay lalaki ang nakitak. Anang tulong iti di jay babae. Di jay mo ta kwarto ti pangipanakkan ni boss. Ikak iti kwarta di jay tao. Nalakalaang to nga irasunan. Tagpadadah anabarte. Ala, boss. Umunag kayo na iti kwarto. Di ta kwarto ti pagturugan nyo. Kaya't mapanak mat iti sabali a kwarto. Sige. Ang masapat araw mo rin ton bigat. Importante ti aramidag. Ha? Ang boss.
Masapa kayo nga tainton bigat? Apay kumasan. Ha? Apay sa balit irungid mo. Ha? Makita no masapa kayo, boss. Kaano pa yan aladawa kiti trabaho? Nang rona no da importante nga ramitak. Sa bagay. Wan matkit di, boss. Nagloko naggoryo. Isumot lagayam nga grungrungiit. Tadamat gayam babae a pinaunanan iti kwarto. Nakaida nakatalikod. Nakaturog samad. Idabag ti silaw. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti serya tayo itaalawas ang napuluan. Kwentas, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Loko na guryo. Isumot lagayam nga grungrungiit. Tadagayam babae a pinaunanan iti kwarto. Nakaida, nakatalikod. Nakaturog samad. Idabag ti silaw. Ita. Agindaak iti abay ti babae. Nakaturog samad. Saan nga kutkuti? Uy, nasapa kayo man gaya marimwar iti kwarto, boss. Loko ka talaga. Ah, Babae iti unag. Nga mas dawak. Tapay kasla di na amo ti mapaspasamak. Kasla pinaturog da. Anyang iti napasamak, boss. Amo man nabartekak. Saan narumbang ko mati napasamak? Boss, nakitam ka di tiro pa na. DJ a babae, tay nakita tay di rabi anabartek. Loko ka talaga. Nakonsensya ak edi nakariingak. Isa nangiparabawak iti medyo dakkalagata di tilamisan. Sakbay arim warak. Nakita na ka, boss. Dinardaras ko tirimwar. Nakaturog pa itay. Intan, tadjay appointment ko. Ang mga numaladawak. Tagtagainap ko kaditi napasamak. Kasla damat kaduak alalaki idi rabi. Aday naramid na kanyak. Ngam, jakmat kabailan alabanan. Tanakapsot tiriknag. Apay nga takas jay. Darasak ti mapaniti banyo. Tagdigo sakbay nga agawi dak. Adalakit di madian na pasamak kanyag. Darasak ti agdigos. Tapumanawak dito Tamang ano agsubli ti lalaki. Ada balitok akwentas iti katri. Ada nakaukit anagan. Kita akman. J. Javier. Kaawatan a J. Javier. Tinagan tinagikaid na kanyak idirabi. Adapay korta nga imbati na iti lamiseta. Kayat ka di asawan da ito binayadan na't inaramid na kanyak. Bak nang siguro ti lalaki. Ta medyo
Kaltimba, tinaagatan. Awan ni Jeffrey, napanan na ka di. Nakitak mo't ana sa parin mo, sir. Kaslaim may laang nagdigos kan nagsukat sa pimanaw. Napanan na nga tayo di rabi. Ha? Kwa, sir. Saan nga tanga ijay ayan ni Ma'am Salod? Ha? Ay, nasayat met no napanijay. Pamangano, umay man na nagdamag dito no ayan ni Jeffrey. Kasano, no saan akayat ni Sir Jeffrey ni Ma'am Salod, sir? Apay ko ma, di na kayat. Anya pala ti sa pulan na. Babae, ang mamirmiraot, kasta ka na eh. Insan, apay akas ta tilangham. Nagsangsangit ka kadi? Ada na po utang alalaki ang nakikaid na kanyag. Ngam awan na aramidak. Tapay adyak malabanan. Nakapsot tirik nahag. Jesus, apo. Di mo kadi nairupaan? Saan? Tanay ti silaw. Basta amok nga damadya na pasamak kanyag. Kasano nga'y amaamuan? No asino tinasaong alalaki? Ada na ba ti katria kwentas? Balitok samat da ito Kitakman? Atoy, ada na kaukit anagan. J. Javier. Kumusta ti relasyon nyo iti fiancé? Ay, kas de ta amiga. Nalamiis ta. Isorong man di ko na maapamuspusan tapno ikalay sana kon. Kasi ti aramidam, mapan kay di mansyon da. Agyan kay chay. Aging ga asumangpat. Kayat mo asawan? Sa anak a pumanaw ijay no awan pay ni Jeffrey? Correct. Kasano ang matagi ko no pumanaw kamot ichay nga awan ni Jeffrey? Mayat sa agpaiso. Nung amin awan ni Jeff ijay mansyon, pumanawak mo tadagos. Tapno maamuam, no ada sa bali a babae a kachat na, libasam nga isink ti cellphone na, iti cellphone mo. Sink? Kasano? Isuro ka, no di mo pay mo. No ada agchat kan ko na, ma-receive mo mat. Aramatam ti telegram iti cellphone nyo adwa. Adda ka dito mansyon? Adda ka di bagam o no masapol mo? Mairiwak laang mat. Maturog ak dito'y mansyon. Anya nga oras sa simangpot ka? May isang orasan tinapalabas. Kunak nga ron no saan kan asumangpat. One meeting, no appointment ko ita. Kasta ka di? Husto nga ron tiyo umay ko. Ta free ka ita. Nakita mo ka din o adda dito mansyon ni Papa? Diyak mo't nakita. Dagiti lang katulong tinakitak. Sige, umuna akon iti kwartom. Taag shower akpay. Napanan ni Ma'am Salud ijay kwarto yo, sir. Sa anak ko mapaya sa marakijay. Ngam, ada ti cellphone kan laptop ko, manang. Amok asaan mo akayat ni Ma'am Salud. Ang kasano, kaadamot kan napasama kada kayo, sir. Tsaka mo, jak mabalin na sa lungasingan ni Papa. Amin nga ibagana kat lintag dito mansyon. Kasta kayo ka di ababak nang, sir? Noan niya ti ibaga ti ama, kat iso ti masurat, oray may papan kan ayat? Nusak ti adda putot na. Itad ko kenkwana ti waya-wayang agpili iti ayatan na manang. Dayta ti maiparbeng, sir. Saan ko maadiktaran ti anak? No may papan kan ayat? O anya, naisync mo ka din ti cellphone mo, ti cellphone ni Jeffrey? Wan, ngam awan mo ti makitak nga agchat kan kwa na. No awan makitam, kaawatan na nga awan nga ro ti sabali ang babae iti biyag na. Apay nga rod anatamnay kanya. No saan nga epektibo ti imbagak nga aramidam, sabali nga ro awangas ti aramidam. Anya ka di manan ti aramidak, amiga. Adamanen ammo ka pamuspusan, amiga. Masiguradok amayat daytoy nga ibagakan ka. Ala, ibagam marudan, taaramidak mat adagos.
Insan, balitok samot daytoy akwintas. Nangina siguro daytoy. Amangan nunagan ti lalaki dayta. Idulin ko daytoy a kwentas. Amangan no adan tumang sapol iti daytoy. No asino man timang sapol iti dayta akwintas. Kaawatan na nga iso tinakikaidaken ka idirabii. Ha? Wan nga agpaiso. Manipod ita. Saan akon nga ginom iti nasangar, ta iso tinakaysagmakak. Insan, pakawanan nak Jak amo, akasta ti mapagteng mo. Saan mo matabasol tinapasamak, insan? Daksang gasa takla siguro. Jak mat mabalin ti agdarom, tawan mat aramatag. Idulin mo ti imbati na akwarta ako nam. Para iti masakbayam. Ita ti umuna nga aldaw ti panagtrabahom. Saan ka di? Wen insan, agurnungak iti kwartak. Tadyak laam mo no agbayag da ito yung trabaho. Siyak, nabayag ako nga agtrab-trabaho. Angam, awan pa'y urnong ko. Tamapmapan mat amin kadagiti kakabsat ko. Sana bale, tainton ka sa pulam titulong. Katulungan na kantumat, insan. Sapay ko ma, insan. Ay, ipapaay ko amin kadakwada ti sapul ko. Nalabit, di da kantumat imutan, no si kantumat yag kasapulan. Sapay ko ma, insan. O sige, inta nga rod ag trabahon. Tapno saan ta amala daw. Boss, apay ka di amadlaw ko. At dagundaway, akasla na unag ti pampanunutan yaw. No daduma, malaglagip ko ti babae ti disco house. Nakayawan kayo kadikan ko na, boss. Makitak nga tapay na diya babae. Kasano nga ta? Ang mga nuag sublimanan ni J. Disco House, boss. Padasan taman ti mapantumanan ijay. Nga, ti pagsidawak. Ubing nga da ijay. Kan apay at di man lang nagkitakit, idiaday naramit ko kenkwana. Kinasawyo ka di, boss? Kinasaok, ngam saan na sumungsungpat. Kaslawan mang mangig na. Diyak maawatan. Kaslan nakapsut unay. Gaputan na barte kak. Diyak nakasaw iti usto. Makon-konsensya akpay kit din. Apay ama ikulkulang ka. Adda ka di parikot iti trabaho? Jak manam mo. Iti pa naglabas ti aldaw. Kasla aglaladutak. Kasla jak kayat ti aggunay. Adda ka di sakit mo? Apay ngay akas ta ti mariknam? Jak nga rod maawatan insan. Saan nga ta? Agaputa kanayon ko ang malagip ti napasamak kanyak ijay hotel. Insan, nagbinulan ka di? Manipod iti dayjay arabi Saan nga tang agdadagsanak? Adda posibilidad na akasta, insan. Anya, agsikugak ka di nga awan asawak. Saan pa'y kuma? Kasano kaminto nga agina? Awan ka dilat na makita mga agchat ka ni Jeffrey? Awan, nga magtultuloy ang alamiis kanya. Kasla mapilpilitan laan. Madingarod dayta. Amangan kit dino sana matuloy ti kalay sayo, amiga. Saan ang mabalin? Para kanyak laan ni Jeffrey. Ngam, kunamat ang alamiis kan ka. Anya ti Ramida, tapno mapilitan ang mangikalay sa kanyak.
Iti kastoy nga isingasing ko kan ka. Masiguradok amayaten ang mangikalay sa kan ka. Ibagam nga rodadagos, amiga. Ay, bayag mun ayamang ibaga, kat magagara na kun apa ikalay sa ni Jeffrey. Lailuam nga umuna. Sakbay nga ibagam, masikog ka. Itay tapay lang dito eh. Ngam, di tamot makita tinasawa babae. Boss. Agpag naak iti suli, tama nga numakitak day di a babae. Alaman nga ron. Tampay di. Mapanak agsalay di dancing floor. Tapno makitak ti aglawlaw, no adda ti nakatugaw iti igid. Namin anutan nga imay dito eh. Ngam, awan na tamad. Makita tantumot lang day di a balasang, boss. Nailat ti lubong ako nada. Mamati ka mat, anailot ti lubong. Kat no naglawa. Kwa, boss. Saan taga di pa nga gawid? Awan mo ti sapsapulan ta dito eh. Anya? Ibagak ama sikugak, amiga? Dayta ti ultimo apamuspusan. Ibagam nga imot mo ti agbalin nga anak yo. Mayat sangag paiso. Ngam, kasano, numaduktalan na sa anak gayam ama sikog? Nalakalaang nga irasonan dayta. Di, kalpasan ti kalay sayo. Oh, di ibagam anargrag. Mayat ti imbagam, amiga. Magustuak. Imposible adinak pala ikalaysa, numaamuan na ang masikugak kampay idi. Dayta ti inaramid ko kanila kay ko. Iso nga inkalay sanak adagos. Day tamot nga rod ti aramidat. Tapno matagikwak ni Jeffrey Javier. Imbag ta simangkot ka, Jeff. Ada na patag na ipadamag ko kan ka. Masiguradok ang maragsakan ka. Anya ka diti padamag mo. Pakaragsakak nga ta. Masigurado nga oray ni papam kat maragsakan mat. Numaamuan na ti ipadamag ko ako na, Jeff. Ibagam nga rodan. Tadda importante apapana kita. Papanam ka di manan kat malaman. Nakakompromiso akit imay sa transaksyon ti negosyo. Kasta ka di? Kaya't ko nga ibaga, amay sakan nga ama. Anya? Ulitan man timbagam. Anya ti kahit mo asawan? Agdadagsanak, Jeff. Umuna abunga ti ayan-ayat ta daytoy imot ko. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti serya tayo itaalawas ang napuluan. Kwentas, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Anya? Ulitan man ti imbagam? Anya ti kayat mo asawan? Agdadagsanak, Jeff. Umuna abunga ti ayan-ayat ta daytoy imot ko. Pudno ka di ti ibagbagam? Pudno launay. May sakan nga ama, idinto ta may saak matan nga ina. Kasladyak mamati iti ibagbagam. Apay ko maasaan ka mamati. Masapol nga agkalay satan, sakbay at dumakkel ti tiyan ko. Pagsaritaan tanto reta, ang mga noomo na ti tao akatransaksyon ko iti pagkitaan mi a restaurant. Manan, di mo ka dinakita tin regalo kanyak na di mama abalitok a kwintas. Italangan adlaw kong awan. Balitok a kwentas? Saan ka di ang kanayon nga adda iti tenged yu day di a kwentas, sir?
Idinadlaw kong awan. Naliplipata ka dinamag. Awan ka di tinakit-kitam? Awan mo, sir. Ay sus, sapay nabalor day jay, saan ka day? Impaaramid pa ila ni mamaday jay iti sa bali apagilyan. At dapay nagan ko ijay anak kaukit. Amangan no na idisuyo laeng, sir. Bayan nyo, padasag tumanan akitaan ijay kwarto yaw, sir. Mariribo ka na, Kuryo. Kuna ni salud ang masikog ka, no? Mariribukan ko na, boss. Saan ka di arumbang nga maragsakan kayo? Diyak maawatan ti bagik. Saan aragsak ti mariknak? No di kat panagdwa-dwa. Agdwa-dwa kayo? Nuda kayo ti ama? Kasta ka di, boss? Diyak nga rod maawatan. Kaslaman, diyak kayat nga agsikog ni salud. Saan yu akayat nga agsikog? Ang kinayat yumat, tinakikaiddakan ko na, boss. Di mo kumanayunan ti pan nakariribok ko. No mabalin la ko mang ibabawit ti amin. Anya ko mangay ti ibabawi yo, boss. Ti panagsikog na, kasta ka day. Saan kayo kadi ang magagaran? Taaddan to anak yaw? Apay, makuna ka di adakasak. Taapay asa anak ang magagaran ang maadaan iti anak ka ni salud. Apay ka di nga inayaban nak, ma'am. Diyak kaya ti kortina diti salas kan iti kwarto ni Jeff. Sukatam amin ida. Naglidam ti Maris na. Kano kasuksukat ko laeng idikalman, ma'am. Ti kunak sukatam. Saan ko adinamag no kaano tinaudi apan ang sukat mo? Ay ko, ma'am. Day tama nga minti kaya ni Sir Amaris ti kortina. Dinamag ko ka din no anya Amaris ti kayat na? Basta sukatam. Awanan ti adupay asao. Anya ka di Amaris ti kayat yung nga isukat ka, ma'am. Jay sabong-sabungan ti kayat ko. Jay kanayon analawag ti aglawlaw. Kayat nga ta ni Sir Day Amaris. Amangan mo no di na kayat ta saan anaasam iti sabong-sabungan, ma'am. Insan, gumatang taman iti pregnancy test. Takitaan taman, amangan no agdadagsan kang agpaiso. Di mo mat ngamin kayat ti mapanagpakita iti doktor. Kasano ang mapanak agpakita iti doktor? No masikugak, katawan ba't asawak? Ngam dagita sintomas amarikrik-nam. Kat iso ti madamdamag ko amarik na ti maysa nga aginaw. Unay lakit din tikin nadaksang gasat ko. Balasangak, ngam kastoy tinapasamak kanyak. At dabasol ko insan. No paymat nga inawis ka iti daydi arabi eh. Ay, pagmadyan na timapan ka dagiti night spots ako nada. Agdadagsanak nga tangag paiso. Sapay ko mata saan. Nagsaritaan nyo ka din ka ni Jeffrey, ti may papanit ikalay sayo. Pagsaritaan minto kano tito. No mabalin ko kat iti kabiitan na panawan. Saan mi ko man nga ibaybayag pay. Rumbang ko apagsaritaan yun, tapno malpasen. Dayta ko marod ti bagakan kwa na. Ngam ada kano transaksyon na iti negosyo, tito. Iso kano pa iti umuna nga asikaswen na. Kasta ka rin? Sa bagay, kasapula na dinabaybayan na iti kakadwa iti negosyo. Larigat no mabaybayan na. Saan ka di mabalin ada kayo ti mangibagakan kwa na agkalay sa kamin, tito? Tungpalan na kayo siguro. Siya tinagdesisyon nga sawaan na ka. Ngam isumot agdesisyon no kaano ti kalay sayo. Dayta ti kinid daw na. Kasta tinagtulagan nyo, tito? O anya, insan, nakagatang ka ka din iti pregnancy test? Wan insan, ngam kaslawan kirid ko amang kita no agdadagsanak.
Ang masapul ama amuan ta. Tapno amom ti saganaam. Anyat serbina, no di mo mat usaran dayta. Kasano nga tanong masikugak nga agpaiso. Di, aklonam ti kasta pasamak, insan. Sana bale, tadamot siya imbati ti lalaki a kwartam. Kapilitan nga iso ti aramatag. Nukas pangarigan aganakak. Diakon makatrabaho. Taadanton aw-awir ko. Ay, katwan Sana bale, insan. Adda aklat ta iti likwidam. Amiga, hello. Inaramin mo ka din timbaga? Wan amiga, ngampi manaw, tada ka no napataga asikaswan na maipapan iti negosyo da. Uraya masumangpat. Takidawom ti panagkalay sayo. Talagang urayag. Pinasukatakpay amin na kurtina ditoy, tapno swerte akas iti imbagam. Sa bagay, jay ka no naswerte ang maris ti Piliam. Tapno, mayato ti banang ti panagsarita yo. Isungarod ang pinasukatak dagiti kurtina. Amangan no pod no ti imbagam anaswerte, no naranyag ti maris ti aglawlaw. Uwin takunada ano kanon nalidam ti maris ti aglawlaw, nalidam mat ti pagbanagan ti saritaan. Mangnamnamaak nga iti mabiit kat agkalay sa kamin, amiga. Oray siya, amiga. Mangnamnama akmat. Masikugak nga agpaiso insan. Nagbunga tinaramid na kanyag. Angam, di kan agladingit, insan. Italaang day ta aliday. Ngam inton dakkel ton ti anak mo. Ison to ti kadkadwam. Sa bagay. Ay, wanak to analaing. Tapno dumakal to anasayat nga ubing ti anak ko. Kaasi kamot, insan. Ubing kapay nga agbalin nga ina. Dayta ti paglading itak insan. Awan to ti kaduak amang isa ka di ti anak ko. Iso nga itapay laang. Urnungam ti sapul mo. Tapno di kan tuunay marigatan. Sapay ko ma. Tadinak baybay anti apo. Wen, insan. Kat, agkidawak manan iti pamakawan mo. No saan aga po kanyak? Saan ko maakasta tinagbanagam? Nasaya at tadakan, Jeffrey. Pagsaritaan yon ti petsa ti panagkasaryo kani salon. Saan pa nga ita, papa? Adang amin nagtulagan mi iti partner ko iti negosyo. Amang ibangon kami ti sabali nga isla. Bayat na ita plano yo. Nabayag ili na plano na ita. Na kayo itan ti mangituloy. Masigurado ka nabaligi na ita plano, papa. Arugyan mi adagos. Ijay Visayas kano ti pangipatakderan mi. Bayat ijay. Taadayo pa iti kakompetisyon. Isungarod nga iso pa iti intunar mi, papa. Makauray da ita kalaysa. Kita man na naimbag di ta kotse. No, dati kwentas ko abalitok. Kaano pa yung awan, boss? Diyak na puutan no kaano. Tay di agbalawak. Awan matan. Anya? Angam, namin adun alininisak ti kotse, boss. Angam awan tinakita. Mapanak ka nagiti pawn shop. Agdamagak no da naglako iti kasya kwentas. Adamot na kaukitanagan ko ijay. Ket, anya ti aramidan nyo, numasarakan nyo, boss. Gatangag, ore mano. Pakalaglagi pakday jay ti day di mama. Impaaramid na day jay ti sabali apagilyan. Apay nga enruar mo dayta akwintas. Adda ka di planom amang ilako iti dayta? Saan kun to nga ilako daytoy insan? Daytoy lang ti may pakitak iti anak ko. No agdamag may papan iti amana. Nangina siguro dayta akwintas. Nagpintas kan dakkel. Nabakad pa'y.
Saan akas ka rin na ang mapugsat? No kasano anabati ti akin ko kwa. Gapo nga tatanabartag, kat inikat na, ngam di na ibulsa. Nalabit. Ibulsa na ko masiguro. Ngam gapo iti bartak na. Di na naaramid dayta. Saan nga ta nagsubli iti hotel, anang sapul iti daytoy a kwintas? Mabalinakas na. Ta saan mo't asinsinan dayta a kwintas? Awan mo di kwenta, sir. Biniro ko amin asuli di ta kwarto yung ngam awan mo. Sa dino nga ta tinakaidiswak iti dadya kwintas. Saan nga ta nga ijay opisina yaw, sir? Masaya nga naklaw na iti dayjay. Dayjay ti kanginaan nga insagot ni mama. Inwagsak ko pa'y idi ti abong ti katray kan inikat ko ti supot ti pungan yaw. Ngam awan mo tinakitak, sir. Sayang dayjay. Makitak pa'y nga ta. Awan mo't kano karag iti pawn shop anapanak. Anya ka diti bagbaga ti katulong anapukaw mo? Kan kasano ana ikat di tatangad mo? Tsak nga rodam mo no kasano. Basta iti agbalawak. Awanan iti tangad ko. Awan matanda anak kaibatsak. Saan nga ta babae mo tinakaala? Ang mga no damat sa bali a babae iti biyag mo. Babae ko nam. Kasano ko ma? Negosyo ti pakakumikumak. Amangan mo't na da babae a pagluklukwam. Babae pagluklukwan? Awan babae. Ayan nga rod ti kwintas mo. Adda ka di parikot yaw, boss. Kuna ni salud nga amangan no babae kano tinangalay ti kwintas ko. Adda nga ta posibilidad na, Goryo. Ha? Anya iti panagkunayaw, boss? Adda ka di sa bali a babae iti biyagyaw? Da kayo ti makasungbat iti dayta, boss. Iti imbaga ni salud dayjay. Nalagip ko ti babae iti hotel. Amangan no adda inlok da iti ininom na. Iswasan na nagkitakit, iti sagitan nyo. Kasano kumangay so, boss? Daytang karon ti pagsidawak. Saan ko apulos nga inatap a babae ti nakaala? Adda napasamak kada kayo. Di mo pa iam mo tinagan na? Apeng amin nga iti ayan na akwarto tinangipanam kanya gidi. Una, gaputay bagam anapintas a babae. Siniputak no sa dino tinangipananda iti dayjay a babae. Kat ijay ma tinangipanakan ka. Kat, kaano ka di long table, amiga? Dayta ti pakasurunak. Aguray ka no, tada bangunan da negosyo. Iso ti pangpangruna na. Umuna ka di ti negosyo, sakbay ti kalay sayo? Dayta ti imbaga na. Kunak no dagdagan ti amana. Ngam ni kano Jeffrey ti mang desisyon no kaano. Ay, kunaklakit din no agkalay sa kayon. Iti kanito ang maamuan ng adan anak yo. Ay, sabali mo, dayta a Jeffrey anya. Kasano no di na mauray a dumakkel ti tiyan ko. Daytan ti parikot. Masapol nga agpanunot tamanan iti sabali a pamuspusan. Tapno, makalawit mo dayjay a Jeffrey. Itaman pa'y anabartag ka asim mangpet, Mr. Jeffrey Javier. Anya ti parikot mo? Kaano niya pa nang imbaga mo ni di, amasikog ka? Apay abasit pa lang tatyan mo. Agpalawag ka man. Idi makumikom kay tinigosyom. Naragrag, tanasakit namin tinakam ko adinak pala pakasaran. Tinumero ono akagurak kati mga ulbod kanya. Saan ka nga inulbudan? Agpaiso ti bagbaga, Jeffrey! Insan, dakkelan ti tiyan mo. Saan ka di amarigatan iti trabaho? Imbaga ni boss, nga aglivak pa'y kano.
Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti serya tayo itaalawas ang napuluan. Kwentas. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Insan, dakkelan ti tiyan mo. Saan ka kadi amarigatan iti trabaho? Imbaga ni boss nga agliwak pa'y kano. Rumbang laang agliv ka. Tadandani ka kat nga rod aganak. Agbalinak nga ina. Ajak man laam mo no asino ti amana. Ay na, insan. Lipat tamon ti ama ti anak mo. Tikit di anak mo ti ikam iti importansya. Anya pa'y ngay no di kasta insan. Mabanak iti sabalya pagilian. Una ti kapsat mo akadwaag amang imanihari iti ibangon na asanga ti kumpanya ijay. Kaano kayo kani amapan papa? Dahito yan alawas. Sika ti makamo ditoy. Na kami iti kapsat mo ti makamumot iti negosyo ijay. Ikari kasaan ko abaybay antin talikyo kanya ka negosyo papa. Nasayaat. Awan mo't lang ti sabali amang tawid dito, no sana sika. Timat kabsat mo, timang tawid iti negosyo ijay. Ikarik aparang ayat ti negosyo, papa. Rumbang lang. No malugi, sika mo't lang ti agrigat. Anya ti resulta ti ultrasound mo, insan? Lalaki ka no insan. Panaganak to iti Josh. Josh Javier to nga rod tinagan ti anak mo. Saan ko pa nga ipasurot ti Javier? Apelyedok to lata ti pasurot ko kenkwana. Sa bagay. Kwentas lang matinakitam. Di mo sigurado no isong agpaiso ti amana. Ngam, apay nga adda tinasaw ak kwentas iti katre ang nagturugak. Nakikaidaan ti lalaki kanyak. Win nga rod Uray ko ma, no di nakapinanawan, adi ka pa'y nakariing. Masapo na pagtulagan tayong ti kalaysata, Jeff. No mabalin la ko mga kalaysaka siksika, aramido mon. Mabalin ka di mo ti kasta? Saan ka di ngayon bagak adi pa'y nalpas ti ipatpatak dermi apasdak, apakaibangunan ti negosyo? Ikarim nga rod, nga inton malpas day tapasdat. Depende nito iti pasamak. Haguray ka lang, tamadanon to na ita. Apay aya ka na yun mo nga itantan. Gapo ka di ta naalam mo ti kayat mo kanyak. Napanak ka di iji balayo anapan nangalay ti bagbagam? Sika ti imay dito balay anang tad. Pumanawak man langit. Agsarita tanto inton limpyo day tautot mo. Pimanawan ti saan alimpyo ti utak na. Saan ko man ngagsubsublipay dito mansyon? Apay ka di nga agluluan ni Ma'am Salud arimwar, sir. Bayam lang manan. Di na ngamin amo ti sasawan na. Saan na makaaw-awat? Baliktad nga min ti mapaspasamak, sir. Saan kayo amap-mapan ijay balayda? Ngam isumat yung umay ditown. Dahita siguro tinagsakitan tinakam na itay. Tadayta ti imbagak sakbaya pimanaw. Amang ano na insulto iti imbagayo, sir. Ladingitek no na insulto. Ngam isumot ti pudno. Kanayon nan samot nga irengreng ti panagkasarayaw, sir. Pudno. Ngam saan ko pa masango? Adu pa'y nagitikayat kong aramidan. Arak dayta, saan adanom, amiga? Adoon ay titagay mo.
Nasakit tinakam ko itimbaga ni Jeffrey, amiga. Anya ka diti imbaga niya, ken ka? Imbaga nakit din. Asan ka no anapan iji balay ang nangalay ti dayaw ko? Siya ka no tinapanangtad kan kwa na. Anya? Kat, ag-give up ka ka din kan kuana? Sana mabalin. No kasapulan a balsag. Balsag na a Jeffrey no dinak palay kalaysa. Kasano kumanti pa ng balas mo, amiga? Orayan niya pamuspusan. Aramidak. Mabalas ko lang na jay alalaki. Boss, apa makapungtot itay ni Madam Salod? Padungparan na kano tilugan, no jakpay kano ilisi iti driveway. Bayam lang. Di na mo ti sasawan ka nararamidan na. Ay, malagip ko man gayam, boss. Saan ka di ako nayo ide, ama sikog? Ulbod da di a babae. Sungarod na surunakin ko na. Ure man saan ngagpakpakita. Ah, amangan no masuron ni Sir kada kayaw, boss. Ure taawanan dito eh. Napalan iji abroad. Kasano ngayon wag sublay? Mabayag pa yung agsubli. Taad na sa nga tinegosyo nga matunanda iti kapsat ko ijay. Ay, un gayam, boss. Apay nga taadya kun makitkita ti babae ijay disco house. Amangan no turista lang na di a babae. Kaya't kamat ang makita kan makasarita. Nga jak matan makita. Nagsakit ti tiyan ko, insan. Mabalin ka di ang kadua anak, ama pa ni di ospital. Insan, ayan ka ditin sa ganam nga arwaton yung agina. Iti bagi ti sirup ti katrinsan. O sige, tamapantan. Inak mangala iti pagluganan ta nga agturong iti ospital. Wen insan, nasakit at talagang ti tiyan ko. Ikarigatam, rumortan, taaguray ka basit di ta kalsada. Ta inak mangibaga iti pagluganan ta. Agyaman ako na insan. Imbag tanda ka akad kadwak dito'y balay. Anya nga tati kayat asawan ti tagtagainap ko. Adda nang tad kanyak iti nagpintas ako neho. Kat naragsakanak anang awat. Kuneho? An-anun yung iti kuneho, boss. Tsak man mo, no apayakas dyan tinatagtagainap ko. No kumapudno ang nagsikog ni Madam Salod. Ang mga no aganak kadag ito'y abulan. Kuneho tinatagtagainap ko, saan kat nga ubing? Nangag ko nga main. Ano kano makatagtagainap kano iti dingwain? Ubing kano, ti kaipapanan na. Kasano ko mga da ubing? Kuna iti ni Salud amasikog, ngam di mat di makkel ti tiyan na. Ulbod a babae. Naglungpo alalaki ti anak mo, insan. Naggwapo si ka. Addan ijay nursery. Iyagda ka no inton madamdama dito katrem. Imbaglakit din ta nakapagpas ngaya kon. Ngawan dakas anapasamak kada kami nga agina. Kinaasyan na ka ti apo. Tanasingpot ka tao. Di na baybay anti asino man ngagkamang kankwana. Sapay la kuma. Tauray agmay-may saka mangisakad kankwana. Nasaya tulat ti masakbayan mi nga agina. Mangnamnama ka iti dayta, insan. Imbaglakit di tadaurnong mo anak kasagana nga usaran nyo, no agkasapulan kayo. Ngam no tsak pa'y makatrabaho. Mabiit maibos ti kwarta. Saan ka ka din anap-napan iti mansion da, Jeff? Saan? Ururayak nga awagan na. Ngamawan na uray ko. Rumbang asaan ka pa'y sumuko? Sayang ti kinabak nang no sumuko ka. Dayta ti makagapo, no apay asaan ko asinaan ti loko. Husto ta ko na, amiga. Uray di na kaayayatan, tabak nang mat. An-anwam ti ayat? No awan mat kinabak nang na? Ngam nagasawa kaminton.
Makabalas akon kankwana. Ipariknak ti iparparik na ita kanya. Rumbang laang. Saan alalaki laang timang pasakit? Kabaulan tayo mat a babae. Naimbaglakit din tanasingpot ti anak mo. Saan amangit? Sapay ko ma, tamanayon ti kinasingpat na insan. Timawid kan ka nga inana. Nasingpot ka mat. Sapay ko ma, ta saan nga rod nga umala iti kinadaksang gasat ko. Unay matan ta umala iti kinadaksang gasat. Nalabos mo't day ta nga imbagam, insan. Agpay sumat insan. Nasapa ak ana ulila. Idikwan, nagsikugak nga awanan asawa. Kasano nga tamat ti anak ko? Lalaki ti anak mo, insan. Saan nga agsikog? Da kayo ti kanayon nga agkuyog kini sir. Saan kayo kadi amapmapan ijay balay da Ma'am Salud? Saan mat? Apay ka day manang. Dumlawak ngamin. Medyo nabayag asaan nga imay dito. Madlaw-law na asan akayat ni sir. Saan ka day? Day tangarod ka. Nagturod mo't nga umay ngamin day siya babae dito. Kasano? Katpatpatib ka rin ngamin ni Papa ni sir. Ngam itatanapan ni Sir ijay abroad. Maipapilit nga ta ni Sir Jeff ti kayat na. Saan tapay mo't nga mo? Amangan no ag subli ti amana. Boss, mabayag ka din ni Sir iji abroad? Siguro. Adda ngamin negosyo na iti abroad. Amumot ni Papa. Negosyo tinapatid kan kwa na. Kay isumat tinatawid mo. Napatpatag ti negosyo. Anya ti ko nam? Ay... Jak na awatan timbagam Ay, kwa awan, boss. Tikunak. Imbag ka da kayo. Taada negosyo yo. Da kami. Awan negosyo may. Ikagumaam ti maadaan iti negosyo. Narigat, boss. Awan puunan. Awan pa'y padas. Amangan pa'y gidde. Nuad adda malugay. Tapno saan masayang ti panagyan ko dito'y balay nga agaw awir iti anak ko. Ada planok nga aramidan insan. Anya ka di tinapanunot mo nga aramidan, insan? Agla ko aksa dito'y balay. Uray bastit laan. Ibagaban bantayak dito'y. Kabayatan ti panakaw awir ko iti anak ko. Mayat day ta na panunot mo. Naimbag taado tayo mat dito nga agkakaaruba. Imbag lang nga pagpalpalabasak iti oras ko insan. Sana bale, tanasingpat mati anak ko. Wan, naimbag tadamot pagpuunam. Ti imba ti idi ti ama ni Josh iti lamiseta ako namo. Imbag tananakam ti anak mo. Uray saan mo nga itulod ije pagadalan akas iti daddo madita amasapul pa ila nga itulod da. Wan nga rod insan, day tamat ti yamanak, tanaturad nga ubing ti anak ko. Husto tay kunak asaan ka amarigatan iti anak mo, tanasingpet. Sino, kan ayan nga tati amana. Agkita da nga ta nga agama. Maam-amuda nga tati tunggal maysa. Ay, pasamak to ti mangwarwar kadagiti na italimang apalimad insan. Addan to siguro panawon nga agkikita kayon to. Kasano ko ma? Katjak pa'y mat nakita ti langana. Adda nakaukit anagan na iti kwintas. Saan ka di? Dakkal pa'y. Kan nadnadlaw. Tadakkal ti pendant. Anaka ikitikitan tinagan na. Adda simangput alugan, sir. Itaman pa'y. Lugan ni Salud day chay. Anyaman nga tanti mayan na dito Saan kayo kadi mailiw kan kuana, sir? Kasoron ko, ta inulbudan nak. Imbaga na idi amasikog, oresan mat. Anya?
Imbaga na amasikog nga uray saan, sir? Imbaga na, takayan na siguro nga ikalaysak. Imbaga ata di na imbaga idi ka ni Papa. Ay sus, pinilit na ka kumaan ng ikalay sa adina oras, sir. Di pala isuda tinagkalaysa. Ah? Ikalay sa ni sir amay sa alakay, tikaskin ni Madam Salud. Adumot ti kasta. Lakay tinobyo, ket ubingmat tinobya. Nagragsak ka makisarsarita ka ni Jeffrey, sika Maria. Anya ka diti pagsarsaritaan nyo? Ibagaman kanya? Adda kayon, ma'am? Nakita naklangarudan, damagang paylaan. Ulitem, no anya jay kinatawaam itay. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na dinggan, tituloy ti serya tayo itaalawas ang napuluan. Kwentas, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TNPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Nagragsak ka mata makisarsarita ka ni Jeffrey, sika Maria. Anya ka diti pagsarsaritaan nyo? Ibagaman kanya? Adda kayon, ma'am? Nakita naklangarudan, damagang paylaang. Kunak, ulitem, no anya jay kinatawaam itay. Ay kwa, ma'am. Diyay ngamin istorya ni sir. Adda ka no nagkalay sa senior citizen. Kan ubing pa'y abalasang. Anya ko ma. Anya ti nakakatkatawa iti dayjay. Awam makiday, ma'am. Siyay, panawan kayo pa'y. Anda ka di ibaga mo na masapol mo, tay may ka diti mansyon. Apay akasta ti saludsod mo. Nalipatam ka din a fiancé na. Jak nalipatan. Iso nga rod adamdamagak no niya ti bagawa na masapol mo. Amo matikid-kid dawagsan ka di? Kalaysa. Apay ngamin adi ka makauray. Urayam pa'y kung maanaan-nayas ti taray ti negosyo, akay bang bangon ko. Ngamanon atawan ti relasyon ta, Jeffrey? Adak pa'y matla ditoy, sa anak mo tapi manaw. Anya ka di pa nati sapulam. Apay ka dinagsang sangit ka asimbangpat, manipod pagadalan, anak. Kasano? Kat ko na ti kadalak. Bimta ka kano iti kawayan. Tawan kano daddy. Apay kumabimtak ka iti kawayan, anak. Saan apod no ti sasawanda? Apay ngay nga rod. Ngawan pa'y nakita ka daddy. Intay dya unay, taday pakitakan ka, anak. Umay ka ni dya unay. Intay dya kwarto, taday pakitakan ka. Irwar mo ti kwentas? Daytoy lang ti pakalaglagipan ti anak ko iti ama na insan. Ha? Wow! Nagpintas a kwintas, mami. Daytoy ti kwentas ti dadim. Isuasan mo apat-pat yan ti bagbagada, abimtak kay ti kawayan, anak. Pagkwintas ko nga rod dayta, mami. Ibagak ka dagiti padak ngobing. Ako kwa ni dadik daytoy akwintas. Pagkwentas mo, ngam saan arumbang nga ipakitam ka dagiti padam nga ubing daytoy akwentas, anak. Ha? Apay ngay asan ko nga ipakita, mami? Saan asinsinan daytoy akwentas, anak? Kayat ko asaan ka analiday. Tada day ta naggapo iti amam akwentas. Kamaliti naramid mo. Apay nga ipakwintas mo iti ubing, tinangyan na akwintas.
Tapno saan amasaktan tirik nana, nusutilan dagiti kaadalan na. Ang mga nuday dya ang kwentas ti mangisagmakkan kwa na. Imbagak matkit di, adi na ipakpakita ka dagiti pada na nga ubing. Ubing dya anak mo. No nataengan ti makakita iti kwentas, ang mga no masulisog. Kasanon, no pagaramidan da ti ubing iti madi, tapno maala dalaang ti kwentas. Saan ko na panunot dayta? Kayat ko laang matamaikat ti sakit tinakam na, iti panang sutsutil dagiti pada na nga ubing. Naimbag ta simmangpet kan anapan nagayayam, anak. Apanak lang iti sirok ti kayo, mami. Mingmingmingak ti kwintas. Kinindaw ko kan ni Jesus. Nga ipakita na kanyak ti akin kwintas iti daytoy. Ngam ibagakkan ka, asaan nga amin akid dawam kat mapatgan. Ada ti umno panawan kan gundaway. Tapno ited na ti anyaman akid dawam kan kuana. Agurayak no kaano dayta, mami. No di na mapatgan dayta akid daw mo. Ada sa bali awagas. Wano bindisyon nga ited na kan ka. Kasta ka di, mami. Urayak latta apatgan na tikid daw ko. Sana sinsinanday ta kwintas, anak. No makita ti managdakdakas, amang ano sipdutan da. Wano pagaramidan da ka iti dakas, tapno maala da. Ay, saan ko nga ipagpakita, mami? Naalam ka di ti kwentas ka ni Josh? Ay, pakaisagmakan na lakit di dayjay. Imbagaklaang ti patag ti kwentas. Isulaang ti pangipapapasan na iti iliw na iti amana. Ay, wam. Taalaang mo't laang ti kwentas. Delikado ti ubing no adda makakita. Kumaa, no sinsinan ak kwentas. Sige, inton sumangpat. Ibagak nga alaag pa iti kwentas. Ta isublik to kan kwa na inton dumakkel. Rumbeng laang. Di mulaam mo, no adda di tatidakas ti panunot na, katrabsuten na latan ti kwentas. Apay ngamin ano makita nga agsangsangit ti anak ko kat maditirik na. Nang runa no may papan iti amana. Talaga akas na, tamay sa kakat ngarod nga ina. Ngam, panunutam ko maan na imbag ti siguridad na. Kasangay ko daytoy umay alawas. Mabalin ka di ang mapantamot agpasyar? Mabalin ka di amang awis kapelay ti sabali akadwam ngagpasyar. Ikan kay ti kwarta. Ada 2 a plane ticket ko. Aramaten yung aktor. Adamot passport mo? Tur, sa di no apagilian? E di Singapore. 2 a plane ticket. Mabalin? O sige, umanugotak. Tigayam ko ani Ana ti kadwak nga agtur. Sige. Itad ko ken ka ti 2 a plane ticket. Apay adi kay mawag nga umay ka. Imbag tadyak pa'y nakapanaw. Agrub-grub watak ko maarumwar ita. Napatpatag to ibagakkan ka, ngamday tapapanam. Ibagaman nga ron, no anya day ta? Napatagmat lang ata, akas iti imbagam. Agtur tayo di Singapore. Ada 2 a plane ticket nga inted ni Jeffrey. Agraman kwarta nga aramatan ta. Oy, galante talaga ni Jeffrey. Agasam, takaraman akpay. Saan ka di pa nga expired ti passport mo? Saan pay? Mabalin pay. Nasayat nga ron. Mapantanton inton umay alawas. Okay, amiga. Naragsak mo't ni Ma'am Salud arimor itay bigat, sir. Itaman pa'y. Intad ko ken ko na ti plane ticket nga usarik ko mamanang. Marengrengak ngamin iti kanayon nga ibaga. Oh, di awanan ti aramatin niya, sir. Mabalin ko ti mga alay ti sabali. Naimbag no mapani jay. Masigurado nga agbayag jay. Medyo mabayag mat nga rod no kasta, sir. Nasaysaya at pa, ipa-extend na ti panagyan na ijay. Tap na awan mangrengreng kanyak.
Ay, madamag ko man, sir. Awan ka di ti plano yo amang ikalay sa kenkwana. Jengarod ko na kon. No mabalin la ko maanipapan ti mangikalay sa akin ko na. Nagkarumutan ti traffic dito eh. Anya ka di ti mapaspasamag. Maladaw ako ni ti opisina. Wa nga main, boss. At masimsimin to dita masungad. Sapay, ayan ti intersection ti asid na. Diyos kay. Intun maminsan, saan adito ti pangipagnami ti lugan? Natapok ngamin di tayo igit ti syudad, boss. Permi atapok ti lugan mo pa. Ngam kastoy mo't ditoy. May sa orasan nga agur-oray ta ditoy. Kaya't yung araw, ay jay to igit ti syudad ti pagnantayaw, boss. Iti asidag ti pagadalan ti elementarya. Oray sa dino ditan. Basta makadanon ta adagos iti opisina. Hello? Asino da ka day? Nalusam na ita kwarto, tadandani akong sumangpet. Ha? Sumangpad kayon, sir? Wen, yamsan mo ngay bagbaga dita sumangpetak. Sorpresa ti sasangpet ko. Saan ko nga ibagbagakin ni Sir Jeff, sir? Di ka kadi makaw-awat. No awan ni Jeff, saka agdalos dita kwarto, tapno sorpresa kunak manan. Matungpal, sir. Sige, rugya nga ro dun tagdalaw sa awan da. Sige nga ronan. Yunay-unay ko asaan mo ngay bagbaga sumang petak. Okay, sir. Matungpal. Bye! Idulin tapay day ta kwentas, ta mga numapukaw mo, anak. Saan ko apukpukawan, mami? Saan ko nga ipagpakita iti asino man? Alaam tumatla ang inton dumakkel ka. Saan pa'y arumbang agkwentas ka, iti kasta kapatag akwentas. Mabalin ka di? Ngayon ton bigat mo langan nga alaan, mami? Please? Apay ngamin. Itad kwenton malam, mami. Promise. Sige, ikarim asan mo nga ipaiga mo no ipakita iti sabali. Sapay mapan ka itay di pagadalan. Wen, mami. Promise. Ingkang aruda ni di pagadalan. Anadam ti kwentas, ha? Saan mo nga ipaigan kan ipakita iti asino man? Kaya't ko jag-shopping dito sa Singapore. Ada nakita ka na pintas abag. Kaya't ko dayjay. Uray siyak mat. Adamot kaya't ko agatangan. Pakalaglagi pak iti kasangay mo. Nga, intornak dito sa Singapore. Kanayon ko makastoy. I-treat nak ni Jeffrey nga agtur. Nagasat ka, amiga. Saan akastoy kagalante ti asawag? Ay, kuripot dayjay. Nga masikuranak, tadinak matla ikalaysan. Uray di na kaikalaysa. No itid naman ti masapsapol mo. Ayos lang ta. Nataltalgadak matlaan no agkalaysa kami, amiga. Hello, Papa. Nakaawag kayo man. Kumusta kayon dita? Kastoy lata. Kanayo na makumikom iti negosyo. Ada ka di importante nga ibagayo, Papa? Agsimpa kayo kuman kani salon. Ada ka din nagtulagan nyo apa nagkalay sayo? Napan nagturi di Singapore, Papa. Diyak magustuhan tinaramid na panangulbud kanyak. Apay, kasano kumangay nulbudan na kaakunam? Imbagan ama sikog nga ore saan mat. Ipapilit na ngagkalaysa kami nga ore saan pa idi analpas ti ipapaaramid ko apasdag ti negosyo. Aniya? Imbaga na ama sikog nga ore saan? Day tatipod no, Papa. Masurunak lakat nga rudkan ko na. Saan ka kadi ang mapanidya trabahom ita, insan? Diyak manam mo. Kasla nadagsan ti baro kong ko ita. Nagpakadakit ti boss ko, ajak pa'y lamapan ita. Amangan mo't no, ada sakit mo, insan. Apay adi ka mapan iti doktor. Banog ko la siguro daytoy. Takanayon nga ti overtime mi. Padasak man matag-leave.
Agi na ka nga rod, insan. Kasapulang matina na. Narigat no trabaho aka na yun. Wensa, insan. Kat, kumusta mo't nga iti panaglaklakom? Adumot la ka diti gumatang iti basit asari-sari store mo? Adamat basit. Saan mat nga min adakkel sari-sari store? Boss, kapilitan nga iturong ko tilugan iti kalsada iti igit ti syudad. Traffic manen. Anyapay nga iso na lang tanatapok. Nabayag sa tapan nakasiminto ti kalsada. Hamangan no isarunudan to na ito asimintuan, boss. Barang ano sana makurakot ti pundo na. Dahil takat ti parikot dito'y pagilian tayo, boss. Ano ti buhaya ako nada? Ti Obing, kalat ang nagbalasiw. Sos, dandanain, boss. Oy, Naggwapo nga Obing. Abaya, kasla. Dumsagak, takasaok. anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetay wita alawas ang napauluan. Kwentas, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basip. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Ti Obing, kalat ang nagbalasiw. Dandanin, boss. Naggwapo nga Obing. Apaya, kasla. Dumsagak takasaok. Boy, nagistayan kan. Anya ka di tinagan mo? Kwa, sir? Nagwapo ang lalaki? Kwa, siyak ni Josh. Sige, tamapanak di tapagadalan me. Agore ka. Anya day ta pinatputam iti batog ti barukong mo. Matyak agkamali. Jay kwintas ko day ta. Anya? Saan na mabalin akitaan? Gunoy gaman yu ti kwintas ko. Kwintas ni dadig da ito'y. Dadi, kunam? Day ta ka di putputam apengdant kat adda nakaukit a J. Javier? Kasano nga muyo? Kat diyo pa'y nakita ti pendant na. Magician kayo kade, sir? Sino ti mamim? Mabalin ka di? Kuyugan na kitayan na? Nadalo sa akon ti kwarto ni Sir. Kaano nga taas sumangpa? Api nga taan di na kayat nga ibagak kin ni Sir Jeffrey. Adda nga ta sa bali a plano na. Anya nga ta. Ni nga tamot mam sa loob. Kaano nga tamot ngay asumangpa? Malagip ko la ka nga rutimbaga ni Sir Jeffrey. Nga isuda ka nun tagkalay sa. Adda ka didakas nga ramidan nyo ka ni mamik. Awan, Barok. Kayat ko lang amam-am mo ni mamim. Anya ka di tinagan na? Sofia Robles tinagan ni mamik, sir. Sige, tayo na kung idya pagadalan me. Mabit lang. Inak ka sa ti maestram. Takid dawag akadwa anak iti ayan ti inam. Promise. Awan madi nga aramidak ni mamim. Anya ka di ti trabaho na? Aglaklako, sir. Gusto nga rod. Itulod na kijayan na. Tagatangag amin nalako na. Anya?
Gatangan nyo amin alako ni Mamik. Promise. Gatangag amin ala ko na. Ngamjak mo't amot ayan na. Isu nga isuhurom ko mati ayan na. Mayat sama, no itantantapay ti kaadata dito Singapore. Mayat day taan na panunot mo. Kayat ko pa'y ditoy. Makapawan ganas ngamin no agawid ta. Tadinak pa'y mo't ikalaysa ni Jeffrey. Isungagyan tapay ditoy. Tapno, ipapas mo ti sakit tinakam mo. Saan ka ti? Hanya pa'y ngay, no di kasta, amiga. O sige nga ron, ipagnata ta extension ti panagyan ta ditoy. Obserbarak man, no kailiw nak, no agbayagak, dito'y adayo a lugar. Urnusan kan punasak man dagiti lakok. Natapok da. Kanayon ngamin nga aglamlabas dagiti lugan. Iso natapok ti aglawlaw. Mami, at gumatang itilako tayo. Ti anak ko. Saan nga ta pa nag-eskwela? Apay nagsubli. Mami, nangagyo ka di timbagak. At damanggatang itilako tayo. Ha? Asino ti kadwam? Agpayso ka di gumatang dayta? Pudno timbaga ti anak mo. Gatangag amin alakom. Tinapintas a babae. Gumatang ka kading agpayso? Bilangam no mano amin ti balor na. Tabayada kita matlaang. Kayat ko amaamuan no nangala amin ti kwintas ti anak mo. Apay ko matikwentas ti anak ko. Anya ko matibibiyang mo iti kwentas na. Siyak ni J. Javier. Anya? Anak. Inga pa ije kusina. Ada na patagapagsaritaan mi iti daytoy at tao. Asino ti kadwam a lalaki? Josh, apay nga inyag mo ditoy. Imo na, kunana kwintas na ti kwintas ko, tita. Anya? Iso ti akin kwintas, iti kwintas mo? Mamati kayo kaditi imbagana, tita. Ha? Ay, ni mamim ati makasungbat iti dayta. Ay, kunana kit din ako kuha na kano ti kwintas. Kukuak mat dayjay, taintad ni mamit. Ay na, malawlawagan nga tati amin ita. Ay na, Diyos ko, tulungan na kami kuma. Tapno malawlawagan ti amin. No kasta, sika ti rapist anang gundaway kanyak. Nang gundaway ko nam? Bay anak ko mga agpalawag, sakbay akapungtot nak. Sige, ikan ka iti gundaway mo nga agpalawag, no apay aginundawayan nak. Nagrigatak iti mano atawan anang isakad iti anak ko. Agmay saak ngawan ng tulong kanyak. Pakawanan nak. Ngam tiamok kat saan ka aginundawayan. Nabartekak idin tulod nak ti driver ko iti kwarto ti hotel. Tiamok kat babayadan ka. Tada ka iti unag ti kwarto. Da kayo ka diti nangilaok iti anya abanag iti ininom ko. Iso ajak makakutikan makapagkitakit. Jak makalaban. Awan amok iti ibagpagam. Damagam iti driver ko. Ta iso tinangipan kanya iti kwarto ti hotel. Namarte ka kidi. Iso ajak amo na niya tinapasamak. Ta payakas laawan babael mo kan nakapsot ka. Nangibati ak iti kwarta. Taim pagarup ko ababayadan ka. Agpayso ka di agatangan yu amin tilako ni mami, sir. Agpayso ti imbagak anak. Bayadak amin alako ni mamim. Ngam saan ko nga alaan tilako na. Ha? Bayadan nyo? Ngam saan yung nga alaan? Kasanungay mat dayta?
Mabalin ka di nga arakupen ka, anak. Ha? Nabayag asinapsapol ko ti kwentas ko. Nga madamot gayam kada kayo ka ni mamim. Siyak ti dadim. Ha? Sikat ti dadik? Agpaiso ka di? Agpaiso anak ko. Mabalin, alaan kayo adwa ija mansyon. Mansyon? Saan ka niadak kalabalay ti mansyon? Wen anak. Sublian ka ito. Inak pa agpakana ka dagiti kasosyo iti negosyo. Nabartek ka no ti agnagan iti J. Javier. Idi impanda iti kwarto nga ayan mo. No kasta, awan basol na. Jak man amuan. Ngam, apay ana sabsaban adagos ti gurak kan ko na idi nagpalawag. Kaya ta sa wanday ta, nga adda pa nagayat mo adagos kan kuana, iti pa nagkita yung manen. Love at first sight. Nataermat gayam. Kuna na nga ipasyar na kami kano ija mansyon na. Iso asaan kan nga agpakipot pay, insan. Ama ti anak mo dayjay. Saan nga ta nakababain? Agsubli kano intonal daw. Aw-awisan na kamat. Saan mo't asika timang kamkamat kan kuana? Sa bagay, para iti anak ko, mapanak mamat agpasya. Hintayo na di mansyon, Sofia. Pangasim. Kaya't ti anak ta ang makita ti mansyon. Mami, kaya't ko ang makita ti itsura ti mansyon. Hintayon. Kaasyam ko mati anak ta. Karbangan ti anak ta ti mapani di mansyon. Intayon na, mami. Kaya't ko matngagpa-share ija mansyon da. Sige, pagustwak ti kayat ti anak ta amapan ija mansyon yun. Nung magustuhan nyo ijay, agyan kayo ni Jay. Wow! Nagpintasan ti mansyon. Ay, dakdakkal pa'y ngam ti pagadalan me. Nagpintas pa'y. No kayat yo, agnaed kayo ni ti mansyon, anak. Mami, kayat mo ka dingagyan ta dito yung mansyon? Kasano ti balay ta? Tawid ko pa'y dayjay kadagiti dadakkel ko. Mabalin nyo nga ti mapan pumasyar iji balayo ako nam? Makitan to. Ala, saan ka pa'y apilitan nita? Iruam mo pa'y tibagim dito eh. Asino ka di ti ubeng, sir? Apay akaingingas launay tiladawan mo idi ubing ka. Putot ko manang. Namatyak adago sa putot ko, gapo itiladawan. Kaingingas na ngagpaiso tiladawan ko, idi ubingak. Naggwapo nga ubeng. Langan na tinasimpag. Ganti inana. Nagpintas, sir. Adda ka di relasyon niya? Saan mo nadamagan manang? Napinpintas ngam ni Salod, saan ka di? Wag, sir. Ang madamag kuman. Kasanungay no umay ni papayaw. Day tatidak kalaparikot ko manang. Amumatan ni Papa. Wag nga rod, sir. Naturay launay. Aglangan akpay ita ama panigi trabahok. Ipasyar kayo ti aglawlaw, kanita amin napasat ti mansyon. Sigod ka di ngaglanglangan ka iti trabaho? Saan? Italaeng, tadda kayo nga ginadi ti mansyon. Apay nga ro, dakas-ladadak kalaparikot mo. Adan kan ka ti amin. Kinabak nang kandiadal ka pa eh. Ada ka di pa'y kurang? Ni Papa, intulag nak ang mga saway ti saan ko akayat. Yaka mo no kasanok asalungasingan ti kayat na. Ada ikasal mo? Ada ka di dito'y mansyon? Imbaon ko anapan nagturo di Singapore. Tadyak kayat nga adda ka nayon di ti mansyon.
Agdaldalos kayo dito'y pasilyo, nana. Agmapakmanmat. Mga lakmat itimap ko. Ah, ay na. Saanin baro? Nalakalaang mo day to. Kabaila. Uray siyak, kabalakmat agmaplaang mat. Sigod ka di nga agdaldalos ka, baro? Nana, tultulungak ni mamik nga agdalos. Agdalos kami pa'y IJ school. Ha? Ay, aleman nga rod baro. Ang ni alwada ma, tama nga numaigalis ka iti pasilyaw. Di na nadlaw ti siserak ko iti mansyon. Ang mga napakakumikuman na. Agpatuloy aklatan. At nagwapo nga umbing agdaldalos. Kaingingas ni Jeffrey di Pasik. Ay, di naknadlaw. Oh, nakaayat nga ubing. Asit gakman. Asino ka ang nagwapo nga ubing? Ha? Apaya kaingingas mo ni Jeffrey nga anak ko. Ha? Ay, sir, anak yun ni daddy? Ah, Ay, isugayam managwapo kami kan ni daddy. Tagwapo kayo matalolok. anya? Dadim ni Jeffrey? Ni ka di salod ti inam? Apaya di tayong bagbaga kanyak? Kuha sir. Sofia tinagan ti inak. Intayo di ayanda. Lolo, agkibin tayo. Lolo agwapo. Nakayayat ka nga ubing. Mala, intaman nga ron itayan nagitidadakal mo. Papa, adda kayon? Kibkibinan niyo ti anak ko? Ay na, at nagayang putot mo. Nga mapay adi mo yung bagbaga. Saan nyo kadya kagurat ti anak ko, Papa? Apay ko makagurak kat apukok man. Kunana nga agpada kami kano agwapo. Papa, isumot ni Sofia. Ti ina ni Diyos. Sofia, ni Papa. Good morning, sir. Good morning, man. Amom tinagpili Jeffrey. Isugaya madi mo kayat ni salod, tada sa bali nga ilemlemang mo, loko. Isutya ay ayatag, Papa. Okay, kaano nga ron ti kalaysa? Ipagnayon sakbay nga agsubli ak iji abroad. Agyaman ak unay kada kayo, Papa. Wan, iti kabita na panawan, agkalaysa kami. Hello, Tito. Nakawag kayo, Mat. Ayan nyo kadiita. Adaak na ti pagilyan tayo. Ladingit no saan kayo nga agkatuluyan ka ni Jeffrey, damat gaya man putot na. Adan apo ko. Anya? Kasano nga daputot na ako nayo, Tito? Imposible nga adan putot na. Ladingit nabayag kayo ang nagdenden na. Ngam sa anak nga impaayan iti apo ko. Ita, adan apo ko. Sorry. Isudan ti agkalaysa ta adan anak na. Anya? Mangikalaysa ni Jeffrey iti sabali. Anya tinapasamag, amiga? Asino timawag? Ingka gumaag ti saan ang nagsikog. Tasan kami pa yan nagkalaysa. Ngam adamot gaya man pinututan na. Isu ka no ti kalaysa na ko na ti ama ni Jeffrey. Lukas ta? Saan na naman tuloy ti kalaysayo? Anya pa'y kuma. Nagmalasak matan. Isumot lagayam nga imbaunak dito'y Singapore. Ay, awanan, amiga. Sayang.
Agyaman na, tanasara ka matlaang ti anak ta. Babaan iti kwentas anat nagmo. Manipod ita. Saan tayo nagsisina? Ay ayatan ka unay, Sofia. Ay ayatan ka matunay, Jeffrey. Kat agkalay satan, biyag ko. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetay wita alawas anapuluan. Kwentas. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basi. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kanday to'y nga estasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay.